Ama inkai pena, hing ka po phat ka tra, phat ka hoi, an hei ka pik mi Rongpu Jesu Krista ka manpa ka om thrak ra so. Hilen thuya, tuning ka nikho hi tun kum, kum 2026 a, chongpui pen khat ka chang. Aya chu tuning hi nu ka nikho ka chang a ki. Kum ra lak a ka pua bek ruk mipui insung min pum khat a ka hoi tak a nu hai program hi ni hmangpui tar mak a chang nung. Tuning ka nikho hi ni ong na ra kip a, a dik a sa kan nok chu pa hin ni man don sot sik chu tuning hi nu ka nikho ki, nu hai manpa ning ka nikho, nu hai choi ka ning ka nikho, nu hai tun ka tra, tro man don sot ning ka ni ti ni man don a, hile in tro ya inin, ni nu hai, sipa ni ra yan sik hi tuning. Amen kai pena, kai ri sot mo ma ki. Nu ka nikho a chang le in tro ya. Hai khong ma, hiva ka nikho hi, a hin khut sot ti hi, bong khat an na sana. Hiva hi, Anna Maria Jarvis intino hin, a nu man don sot na sik a. Hiva hi, a lai phut sot ki. A nu hin, a sanu hin pha ra kip a. Nu ka nikho hin khat nit sik ti hi, rang khat a lai hri a lai man thai thrak ki. A nu a thi so ka hnung a. Hiva Anna Maria Jarvis intino hin, mipui a ma thok a. Government hin inphinna a tro a, inphinna ja ja a tro a. A chaina President Woodrow Wilson in ti hin, ama inkai pen second Sunday ka nikho hi, nu ka nikho hmang sik e tia 1914 May tarik 9 ning khan a lai phong sot a ki. Hiva ning hin America na ko mipui ra kip in nu hai ma thok sik hai, nu hai manpak sik hai, nu hai choi kan sik hai ke tia ma a lai phong sot a ki. Hile in tro tuning ken ka hai ri sik trong hi nu hai man sena chang lo a. Pathen trong in hai khong mo nu khat in a pui se sik, hano a sa sik a, a insung mi sik a, an phe sotna, an pek sotna hai kha, a hri pik na ti hi. Insena sa le nai, hana pa hen, ni man hret thei na sik a. Yok a tuning ka hei hri sot nung ki. Hiva ni hei tai sot sik a hin, pa le sa hen, hai hok hok a nun, hei ni sik a an pek sot mo ti pa he. Ni ra thlang man khut a, hiva hin ma thokna, nu lungsetna, nu ra ngai man luna, a pek sa me, kha chang ra so. Tuning ka nikho Bible text ni hi en hom kha chu 1 Samuel 25 a hlam 3 a khan hin a hri. Maon khopui a inphut Caleb phung then mi a ra hming Nabal inti in khat lei ka om. Karmel khopui henga ram ka nei mi ki. Mi ka nei tak ki. Ke mong 3000 le ke 1000 hai ka pu ki. A nuhmei Abigail hi hmeka tha tak khan nok chu a ka sing tak kha a pui se chu malung ka sin khana a hmuk ka se. A ti. Khana Chongchik 31 a hlam 10 a khan. A ka tra ka thlo sut to nuhmei in khat chan sik hi hai tu a an tak yo mo. Ama man chu hlungman ka tam ka nei a ka tam. Hi lan trai tuning pha bong khat ni man don sik a ka hi man tu chu nuhmei ka sing hi hlungman ka tam ka nei a ka tam yo ti pa hi. Ka hi hri sot mo ma ki. Pathen in ni malung suk na that thei a pik chang sin malung ka lu tak lei ra ngai i. Bible in Abigail hi hmeka tra mi ka sing tak a ti. Ta kha a pui se chu malung ka sin hnuk ka se ke e, a ti. Hilan throia hiva a ramhing Abigail in ti hai tina mami ti a chang chu, ka pa chu inpakna ke e tina ke. Ka pa chu inpakna ke e tina ke. Khana a pui se Nabal hi hai tina mami ti a chang chu, a ka mo tina ke. Hiva a pui se hi, Nabal hi mi inlensak, mi hmuk ka bong, tlawman inhret mak, khano chu, hang ka po, a ka mo in khat ka chang a ke. Hiva thuming hi, ni tai set a chang in chu, ina ni man hret chu. Ni khat, Reng David in a sipai raiman li hi a tira. Hiva Nabal hnenga sa lo in ka der sika aman a lei tira. Ni man hret sik khat chu, hiva lai pha hin, Pathen in Samuel a ngan sia, Reng David hi, reng in hi tuk na se thao a toi yo ra wang khan, Saul in a thang ka sia tha sika a hmun a hmun a ang hong a ka om ke. Hiva ya ra Reng David hi ram thoia an thup a, a sipai hai lo khan hring khu a hmang ke. Ram thoia om sunga hin hiva Nabal in ti pa, ka hau tak mi pa a ke mong hai, a ke hai, a ran hai kha, an manin an en sui pui hai, an mani jara, David sipai hai jara, in ru mi ka chom hin chom mak hai. Khano chu ran hring ka hrang hin thet mak hai, malung ka mong taka an ke hai kha, an lei ching tor a ke. Hilan throia, hiva David in a sipai hai ai tir ning ka ni khu hi, ran hai ke hai an hi vo ning ka ni ka chang a ke. Hilan throi hiva ning hin, Nabal in a sok hai sika, insung hai sa re hoi ka leng tak an da troa, zu la trai nge ka tui an da sa a hring khu, an phang ning inpak ning ka ni khu, khat a ka chang ke. Hiva ning hin, David in a sipai hai ai tira, keini num, na inpakna ha keinin chan nei rung ti aman ngeina le an throi a sipai hai ai tira ke. Ta khan ni hri ka pua, Nabal hi a ka pang khat a chang le an throi. Mi tlawman in hret mak, in lungsit a hnung ka sit a chang le an throi aman David sipai hai kha a hnong fur hai a. David hi ken man hret mai, tu ma ti man hret mai, ti aman a lei ma sawn hai a, khang khan hnuk ka set taka a lei man li hai a ke. Ta kha, khawa thuming kha, a nuhmei Abigail in a thei pha da, hai ma a tro mi ti a chang in chu, aman in rang taka a sok hai a bik a, ke ran hai aman thet, sak sik in sik pui ka truk sik aman truk a. Aman hai ti om chan ka sok hai kha a pui se neng hri lo a. A ya a pui se kha an ru ya a ka om ke. Khau ya hai ti hri lo a, aman hma a kai a ka sia, David kha vara to sia ka sia ke. A ya chu David in khawa trong kha a thei pha da khan, han tuk hra a hnuk ka na a sipai hai neng, nan cham jang kha nan cham pai a thoi un a in truk ro. Tunin, Nabal insung a mut ma a chang in chu, Pathen in kei tong tan was ti hin tuk hra in Reng David kha a hnuk ka na a ya chu Nabal khan tlawman lei man hret mak a ke. Khau ya khawa hnuk in thak kha Abigail in a man hret. A ya chu Abigail in Reng David kha tu ma ti a man hret. Khawa ya in rang ta ka sia, David hlang in to sa khan lei ka sia ke. Hina ni hmu se khan Abigail hin a pui se kha support lo mak, a pui se kha tro ka dik ke ti num ti mak. Ta kha aman ka sing thei taka nung khat chang na malung a phat ong ka suk ka sing na khan, khana a hmet hrak khan ai man la ra, khana ai phat khan a huk suk, a pui se khan no cha ai sung kha, David hnuk na an phat a. a hut suk a ke. Pathen ṭongna a hri pikna chu, Abigail hi hneka ṭha khana a ka sing a tin an ṭhoi a. Einin tu a changin um hai rakip a singna ka nei mi kha khang khan a ngai a, a hme khan ka ṭha ke. Khana hneka ṭha mi ti pha, hmit a hmu thei taksa a rong ruk kha a tina chang mak a ke. Ayang chu taksa ni rong ni hme chu einin sem man ṭha a ya. Ta kha, hme ṭhat kha chu a sung tinga inphut a hung ka suk singna khan a man ṭhat ke a supi. Hiva yar hiva, Bible in Abigail mi ka sing a ti hi, hai tina mani ti a changin chu, hiva ka sing tina hi chu, in ranga man hret theina ka nei. Darkar dungzui a mandonna ka thleng tor mi kha, einin mi ka sing mi ti. Situation dungzui a omchan ka tlo suk tor mi, omchan ka thleng tor mi kha, aman mi ka sing an ti ke, intelligent an ti ke. Abigail in khang ka po, hmei ka po a hnung inthak Reng David kha a sung tinga inphut hung ka suk a ṭhatna le a singna vang khan a man dai tor ti tunin einin mi hmu suk a ke. Kha Abigail in khang ka po hnung inthak, hmei kang ka po ka kang hnung inthak kha hai khom mo aman a man dai tor mi ti a chang chu, ama in kai tina. Abigail hi einin Bible a ni hmu suk tung ka zui a, mi ṭong hri ka ṭha in ngai mi ke, ti hi einin hmu suk ke. A suk hin Abigail hnen ṭong an hri kha ka ṭha ka sing thei tak a ra ngai. Suk ṭong ke te lo ma ṭong ma ka sing thei tak a ra ngai ke. Mi ṭong ka ṭha a ra ngai thei ke. In hi ṭukna, aman ṭong a thei pha khan, ke a thon man phu ti hi einin mi hmu suk a ke. Se sana a pui se kha, va man se ma, a pui se nang khan na ṭo va ti ma, ta kha aman in ṭuk a, ke a thon man ṭuk a, dorkar ka suk choi sik hai khu choi kha man ṭuk a suk hai le, ka se hai ti hi, einin ni hmu suk a ke. In thum ṭukna khan, Reng David kha a hmu pha, a ke kong a ka hlu a, a der ti 23 khan einin hmu suk. Insinsakna a nei a ke. Sopui hai, mi ka sing in hretna in khat chu hiva hai hi ke. Insinsakna ka nei. Insinsakna tai lo a insung hoi. Insinsakna om a chang chu insung hoi tor mak ni. Society hoi tor mak ni. Bekrup khang suk tor mak ni. Ta kha insinsakna hin society sunga, zat sunga, phung sunga, khano insung sunga, sanghram kal a, a om pha le hoina, insung ka hoi kha a ka chang tor ke sopui hai. Insinsak in tuk hrat tor ka ka chang. Man li ṭukna khan, ṭong dik kha a hri a ke. A pui se support ṭo ma. A pui se omchan ka ṭha inchen tak ama chu in hret thei mak hnuk ka se te inchen tak a ama om dan, a pang dan kha ama inchen tak a ṭong dik omchan ka suk kha a hri a ke. Hiva hi ṭong pui hi ring kha, ṭong dik pa hi ni, ni choi sik dorkar ka suk a ke. Khano chu, ranga ṭukna kha, Abigail in a pui se le a insung sik a, a hring khu a phe suk tor a ke, 24 ni tai a chang chu. Tenti rakip hai, ṭhat mak rakip hai, kei chunga ṭung ra so, a ti a ke. Khan tuk hrep khan a pui se a insung lum a lo khan tuk hrep khan a man khok ti hi, einin ni hmu suk a sopui hai. Hiva yar einin, nuhmei ka sing, a hmu in tak, khan mak hlung man ka tam, ka ni ta ka tam lo ke ni ti. Tenti rakip ama ta ten sik a kan hong. A bing a in pek suk tor ke insung sik a. Khana ka ruk ṭukna khan, David hi Pathen tama tung reng kha ke ti aman a taksan ke a ra hlan. Saul kha chang mak, David ke a ti pa hi ama inchen a aman hret. Ana David in Goliath a lei thet trong hai khan inchen a taksa a aman hret a ki. Accept a tro ki. Ama hi leader ke, ama hi rank ke. Hiva chu ka leader ka rank pa ke ti accept a tro an hlang in hrut a ki. A chaina khan, ka khang hrat mi, a ka nghak hrat mi ki. Ama khan ka sia, a pui sia zu in rui lai tak khan, om chan ka suk hai, hai, ti hri mak a ki. Bible ni tai chu ama khowar a nghak a. A pui sia ma lung a dai pha khan hiva trong hi a hri pi a ki. Taka eini ni hmu set chu, a pui sian khava trong a thei pha khan, ama lung ka pok khui a khan ka thi a ki. Hiva ni hei hri set, mi ka sing Abigail, nuhmei ka sing Abigail khan nok chan me khat ra khan, hiva om chan hai a nei ya ra khan tuk a hmei ka suk, insung in hmang sa ka hong David la sipai hai kha ma lung kha aman dai to ki a ti hi. Tuni ni hri set pa ki. Ni hri set pa ki. So, ya so pui hai. Hin tuk hra ke ni nu hi eini sik an pik sik to ki. Ni nu ni man dan in chu. Hai, ti man la sa sik chang ra so. Ka ni ka lum chang ra so. Hai, ra ki a thu a nang la kei sik a an pik sik nai tunin. Inchen khet a Bible in a hri pik ki. Hi vai hin, mi ra ngai ni thei la ra Pathen in, totorna, ra ngai theina, kha ma chu lungsiat theina, lungsiat pa to hom a pik ka chang ra so ti hi tunin. Pha bong khat a chang in um. Kai hri set um ki. Pathen a trong in a hri ra kit sunga, ka thei ra kit sunga, Pathen in hrat thei a pik na chang ra so. Amen.